Dünyadaki en zengin 42 kişi, insanlığın %50'si kadar zenginliğe sahip. En zengin olan 10 ülke, en fakir 10 ülkeden tam 77 kat daha zengin. 2,1 milyar insan temiz suya, 821 milyon insan ise gıdaya ulaşamıyor. En fazla yoksulluğun yaşandığı Afrika, küresel servetin %1'ine bile sahip değil. Bu devasa uçurum yüzünden savaşlar, sosyal problemler, yoksulluklar hiç olmadığı kadar arttı günümüzde. Dünya zaten adaletsiz bir yer. Sömürü düzeni 21. yüzyılda yeni ortaya çıkan bir şey de değil üstelik. Ama makas hiç bu kadar açılmamıştı. Basit bir Google araması yapın, adaletle ilgili çok net ve keskin tanımlar bulamayacaksınız. Adalet ile ne kastediliyor anlamayacaksınız. Batı'da adalet farklı anlaşılıyor, Doğu toplumlarında farklı. Adalet Batı'da hukuki bir terim olarak karşımıza çıkıyorken, bizde siyasi bir terim olarak karşımıza çıkıyor. Adalet kavramını anlamlandırmak için perde arkasındaki dünya görüşü önemli ölçüde rol oynuyor. Bütün bu ön yargılarımızdan kurtularak gerçek adaletsizlikleri ele almamız gerekiyor. Gelin dünya üzerindeki adaletsizliği iliklerimize kadar hissettiğimiz alanlara kısaca bir bakış atalım. Birincisi yoksulluk. Yoksulluğun tam olarak bir tanımı bile henüz mevcut değil. Mutlak, göreceli ve insani yoksulluk gibi sınıflandırılmalara gidilmiş. Dünya Bankası satın alma gücü paritesine göre bir hesap yapmış ve şu sonuca varmış. Günlük 1,9 doların altında kazanan bir insan açlık seviyesindedir, 3,1 doların altında kazanan ise yoksulluk seviyesindedir. Yoksulluğun artmasında birkaç sebep var tabii ki. Öncelikle istikrarsızlık. Bir ülkede güvenlik ve istikrar olmazsa olmaz arkadaşlar. Her gün bomba patlayan ya da terör eylemleri olan bir yere kimse yatırım yapmaz. Daha sonrasında altyapının da olması gerekiyor. Ne alaka demeyin. Yolların iyi olmadığı bir yerde insanlar izole bir hayat yaşar. Birbirleriyle olan iletişimi zora girer. Birbirlerine ulaşmaya çalışan insanlar sadece zaman kaybetmekle kalmaz, aynı zamanda yatırım kaybı da yaşarlar. Bir başka sebep tabii ki yolsuzluktur. Refah düzeyi yüksek ülkelerde yolsuzluk minimum seviyededir. Ama aynı ülkeler sömürdüğü ülkelere de yolsuzluğun yapılması için ortam sağlamaktadır. Çünkü bilirler ki eğer bir ülkede yolsuzluk varsa o ülke yoksul olur. Tabii ki de yolsuzluğun sebebini sadece güçlü ülkelere bağlamamak lazım. Onlar insanın ihtirasından faydalanıyorlar. Buradaki asıl problem, mesela Afrika'nın zenginliğinin %30'unu dışarı çıkaran ve orada tutan yöneticilerde. Bir de yolsuzluk yaparak yoksulluğu daha da arttırmış oluyorsunuz. Artan yoksulluk yeni yolsuzlukları tetikliyor. Bir döngüye giriyor yani. Dünyada her şey bu kadar bol bir şekilde üretiliyorken, her ülke düzinelerce sürekli araba üretirken, marketlerde yiyeceklerin ve içeceklerin bu kadar bol olmasına rağmen, tekstilde mesela sürekli kıyafet üretilmesine rağmen, nasıl bu kadar yokluk çekebiliyoruz? Sebebi gayet anlaşılabilir. O da gelir adaletsizliğinden başka bir şey değildir. İkincisi gelir adaletsizliği. Dünya nüfusunun en zengin 36 milyon kişisinden 2043'ü dolar milyarderidir. Bu grubun zenginliği sadece 2017 yılında 762 milyar dolar daha artmıştır. Bu artış dünya genelindeki yoksulluğun 7 defa ortadan kaldırılmasına yetecek bir miktardır. Arkadaşlar, gelir adaletsizliği bir kara delik etkisi oluşturuyor adeta. Fakir kalan ülkelerde suça meyletme daha fazla oluyor. Böylelikle suç arttıkça daha fazla fakirleşme gerçekleşiyor. Birbirini tetikleyen bir durum yani. Gelir adaletsizliğine göz yuman zengin ülkelerin farkına varamadığı şey şu. Siz bu insanları sürekli fakirleştirirseniz iki tane tehlike ortaya çıkar. Birincisi, zaten yaşamıyoruz ki diyerek ölümü de göze alarak devrim yaparlar. Neticesinde sizin kurduğunuz bu adaletsiz sistem çökecek. Bu sizin işinize gelmez. İkincisi ise sürekli fakirleşmelerine göz yumarsanız sömürecek kaynak bulamazsınız ve yine kurduğunuz sistem çöker. Dünya bugün tam olarak bu durumun eşiğindedir. Samimi olarak düşünürsek kimse bu sömürü düzenine isyan etmiyor. Herkes seçkin olan o özel gruba dahil olmak istiyor. Başarılı veya talihli olup seçkin gruba dahil olanlar birden empati yapmayı bırakıyor. Düzenin değişmesi gerektiğine dair olan inancını kaybediyor ve hemen yeni hayatına adapte oluyor. Çünkü artık onun için ortada herhangi bir problem kalmıyor.
Yani arkadaşlar biz çözüm istemiyoruz. Biz adalet istemiyoruz. Biz seçkinlerden olmak istiyoruz. Bizim problemimiz bu. Sömürgeciliğin tarihte kaldığı düşünülür. Ama 1960'lı yıllardan itibaren borç üzerine sömürü düzeni kurulmuştur. Uzun zaman sömürdüğün ülkeyi tamam şimdi bağımsızsın git hadi yaşa diye kendi kaderine terk edersen ayakta duramayacak. Zaten ülkenin içinden geçmişsin ve siyasi istikrarsızlıklar almış başını gitmiş. Mecburen borç alacak bu adamlar. Hem de altından kalkılamayacak kadar büyük borçlar. Dolayısıyla yeniden sömürü düzeni kurulacak. Dünyadaki bütün haksızlıkların, adaletsizliklerin, yoksulluğun, sefaletin ve eşitsizliğin nedeni iyi insanların kısık sesliliğidir. Üçüncüsü, sağlık ve eğitimde adaletsizlik. Her sene 5 milyondan fazla 5 yaş altı çocuklar sağlık sorunlarından dolayı hayata veda ediyor. Bunların %75'i bir yaşını bile göremiyorlar. Sağlık imkanlarına kavuşamayan ülkelerde ortalama ömür süresi 62 yıl iken, sağlık imkanlarına kavuşabilen ülkelerde 81 yıldır. Kurulan bu adaletsiz düzen en kıymetliniz olan hayat hakkını bile sizden alıyor. Bunun daha ötesi yok. Size yaşama hakkını bile vermiyorlar. Eğitimde de aynı sonuç karşımıza çıkıyor. Refah düzeyi yüksek ülkelerde ortalama eğitim süresi 12 yıl iken fakir ülkelerde 5 yıl. Eğitim alamayan insan kendini geliştiremez ki. Kendini geliştiremeyen adam kalkınamaz. Kalkınamayan da sömürülmeye devam eder. Herhangi bir yerdeki adaletsizlik her yerdeki adalete tehdittir der Martin Luther. Dördüncüsü iklim adaletsizliği. İklimin de adaletsizliği mi olur demeyin. Bakın nasıl oluyor şimdi anlatayım. Küresel ısınmanın kötü sonuçlar doğuracağını hepiniz biliyorsunuz. İklim her zaman değişen bir şeydir arkadaşlar. İklim dünya var oldukça hep değişir. İnsanlık olsa da olmasa da. Hatta canlılık olsa da olmasa da. İklim değişikliğini doğal ve yapay etkenler belirler. Doğal etkenlere zaten yapacak bir şey yok. O elimizde olan bir şey değil. Ama yapay etkenler bizim elimizde. İnsan müthiş bir potansiyele sahip canlı türüdür. Dünya tarihinde görülmemiş bir şekilde gezegenin yapısını değiştirme gücüne sahip. Yer altında mevcut olan petrolü çıkarıp onu enerji elde etmek için yakıp havaya gaz olarak saçıyoruz. Son 150 yıldır eksponansiyel olarak artan bir şekilde bunu sürekli yapıyoruz. Atmosfere su buharı, karbondioksit, metan, azot dioksit ve kloroflorokarbon gibi gazlar salıyoruz. Sera gazları bunlar işte. O zaman akla şu soru geliyor. Saçtığımız bu gazlar dünyayı neden ısıtıyor? Sebebi şu. Dünyanın üstüne adeta bir battaniye örtüyor gibi oluyoruz. Üzerimize battaniye örttüğümüzde derimiz ile battaniye arasında kalan havanın sıkışmasını sağlarız. Bu da bizim ısınmamızı sağlar. Aynı buna benziyor. Güneşten gelen ışınlar buzullar ve okyanuslarla etkileşip enerjinin bir kısmını kaybedip dünyayı terk etmeye çalıştıklarında bu sera gazları ona engel oluyor. Dünyadaki sıcaklık tek taraflı bir şekilde artmış oluyor. İşte bu sera gazlarını en çok atmosfere salan ülkelerin başında Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Sonrasında diğer gelişmiş ülkeler. Dünyanın kaymağını bu ülkeler yerken, mesela ABD'de 8 silindir motorlu araçlardan daha düşük bir araç yokken, her şeyin en fazlasını bol bol tüketirken, bütün dünyanın enerjisinin %20'sini bu ülke tek başına tüketirken, en az bedeli bu gelişmiş ülkeler ödüyor. Küresel ısınmadan dolayı buzullar eriyecek biliyorsunuz. Bunun etkilerini ilk görecek olan ülkeler atmosfere en az sera gazı gönderen ülkeler. Burada bile bir adaletsizlik mevcut. ABD burada bile üzerine düşeni yapmıyor. Verdiği zarara göre 2030 yılına kadar 800 milyar dolar harcama yapması gerekirken Obama döneminde yılda 2 milyar dolar harcama yapmış mesela durumu kurtarmak için. Ödemesi gereken adil miktarın 2030 yılında sadece %1.4'ünü ödemiş olacak böyle giderse. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar neredeyse hiçbir şey yapmadıkları bir sorun nedeniyle daha kötü sonuçlarla ve yaşam beklentileriyle karşı karşıya. Bu hiç ama hiç adil bir durum değil. Kimileri günahları ile yükseliyor, kimileri iyilikleriyle kaybediyor der Shakespeare. Beşincisi savaş adaletsizliği. Adaletsizlikte bir başka boyut savaş suçları. Ben bu insanoğlunu anlayamıyorum. Sanki savaşın kendisi suç değil de savaşırken yapılan soykırımlar, gereksiz tahribatlar, esirlerin öldürülmesi vesaire suç. Yani savaşması suç değil paşamızın ama esirleri öldürmesinler, soykırım yapmasınlar, tahribat yapmasınlar yeter. Böyle saçmalık olmaz. Neyse bu başka bir konu. Ama dünyada yeterli siyasi desteği göremeyen bir devletseniz yandınız.
Beyaz bayrak sallasanız, teslim olsanız bile asla durmazlar. Çoluk, çocuk, kadın, yaşlı demeden herkesi katlederler. Sırf başka bir devlete gözdağı vermek için insanoğlunun ürettiği en tahrip edici silah olan nükleer bombayı halkın ortasına atarlar. Harry Truman yönetimindeki ABD'nin Japonya'ya attığı gibi mesela. 3 Ekim 1935'te Habeşistan'a giren İtalyanlar sivil halka bile hardal gazını kullandı. Ekili tarlaların üzerine bile bu gazdan attılar. Hardal gazını bilmeyenler için söyleyeyim. Bu gaz kullanıldığında deri yanması, solunduğunda kaslarda şiddetli kasılma sonucu bel kemiğinin kırılması, sinir sisteminin çökmesi, vücudun iç ve dış yüzeylerinin erimesi gözlemlenir. 12 saat süren acılı bir ölüme sebebiyet verir. Kimyasal bir silahtır. Arkadaşlar din, dil, ırk fark etmez. 6 milyon Yahudi'yi katletti Naziler. İkinci Dünya Savaşı sonrası ele geçirilen Almanya'da da Fransız ve Amerikalılar binlerce kadına tecavüz etti. Irak'ta, Filistin'de, Suriye'de neler oldu hepiniz zaten biliyorsunuz. Fransa, Cezayir'de 1945 yılında müthiş bir katliam yaptı. 1,5 milyon insan hayatını kaybetti. Vietnam'da 4 milyon 200 bin kişi öldü. Hocalı, Bosna Hersek, Ruanda vesaire bu liste uzar gider. Hadi diyelim ki savaşıyorsunuz. Kabul edilemez ama diyelim ki kabul ettik. Bari sivillere dokunmayın. Bari hiç değilse burada adaletsizlik yapmayın. Adaletsizliğin en uç noktası adaletsizliğin adil sayılmasıdır der Eflatun. Adaletsizliğin azaltılması için yapılması gerekenlerden bahsetmek istiyorum biraz. Dikkat ederseniz azaltma diye bahsettim. Bu kadar adaletsizliğin olduğu dünyada kesin olarak bir çözüm sunmak imkansızdır. Bunun mutlak bir çözümü yoktur. Tarih boyunca insanlığın ortak problemleridir bunlar. Bu konuştuklarımdan dolayı da kapitalizm düşmanı olduğum falan algılanmasın. Sisteme karşı çıkıyorum falan, kapitalizmin düşmanıyım algılanmasın. Ben sadece ortadaki adaletsizlikten bahsetmek istiyorum. Şu anda maalesef geçerli ve uygulanabilir tek sistem kapitalizm gibi duruyor. Ama bu ayrı bir tartışma konusu. Benim adaletsizliği işlerkenki niyetim mutlak bir adalet olmasa da bu saydığım alanlarda iyileştirmelerin gerekli olması. Fakir ülkelerde de savaş olmasın mesela. Orada da en azından refah yüksek olsun. Oradaki insanlar bari açlıktan ölmesin. Derdim bu. Diğer devletler yine zengin oluyorsa olsun, olmasın demiyoruz. Ama standartlar çok aşağıda ve hiç olmadığı kadar adaletsizlik hakim dünyada. Ama ülkemizdeki ekonomik adaletsizlikler hakkında bir şeylerden bahsedebiliriz. Bir kere ekonomikmen bir kalkınma olacak 2-2 daha 4. Ama bu bile tek başına yeterli değil. Kalkınma yaşandığında halka adaletli dağıtılmazsa sonumuz Çin'deki gibi olur. Yani halk zenginleşmeyi hissedemez. Vergi ve cezalar kazançlara göre olacak. Milyon dolarlık adamla ben aynı trafik cezasını ödüyorum. Böyle saçmalık olmaz. Adam basıyor geçiyor radardan, 500 lira ceza versen ne olacak ki adama? Adamın öğle yemeği zaten 5000 TL. Temel ihtiyaçlar lüks tüketime sokulup halktan vergi olarak alınıyor. Gerçek lüks tüketim lüks olmaktan çıkıyor. Bunun da düzeltilmesi gerekir. Paradan para kazanma olanaklarının da biraz daraltılması gerekir. Yeni istihdam yaratacak, büyüme modelleri uygulanacak. Hükümetler borç yönetimine çok dikkat edecek. Aldıkları borçları verimli kullanmadıkları için yeni borçlar alıyorlar ve yeni borçların faizi daha da yüksek oluyor. Bir türlü borç bitmiyor. Ekonomi böyle bir şey işte. Hem fen bilimleri hem de sosyal bilimlerle alakalı bir alan. Bir yerde yanlış yaptığınızda direkt başa dönersiniz. İnsanlığın bencilliği ve açgözlülüğü yüzünden yaptığınız en ufak hata size netice vermez. Evet dostlar, ne kadar adaletsiz durumlarla karşı karşıyayız görüyorsunuz. Umutlar iplere dizilmiş, hayat bizden cambaz olmamızı istiyor. Videoyu Friedrich Nietzsche'nin şu sözüyle bitiriyorum. İki temel sorunu var insanlığın, adaletsizlik ve anlamsızlık. Birine karşı hukuku bulduk, diğerine karşı sanatı. Ama insanlar hukuka ulaşamadı ve sanat da insanlara.